Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami, kacunduk malih ring channel titiang, Cikgu Bali TV. Ngiring sane mangkin mlajahin indik swagina utawi aktivitas ring basa Bali. Kapertama, belajar. Basa Baline melajah, basa Inggrisne studying. Kaping kalih, berpikir. Basa Baline mapineh, basa Inggrisne thinking. Kaping tiga, mendengar. Basa Baline ningehang, basa Inggrisne listening. Kaping pat, melihat. Basa Baline ningalin, basa Inggrisne see. Sampunang lali share and subscribe nggih.